Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV kwamene mukuonera kanema wanu wa television. Osayiwala anzathu amene mukutisata pa Times 360 Malawi dziko lonse lapansi pamene ndi pa tsamba lathu la Facebook, komanso amene mukutimvesera pa wireless yathu Times Radio. Tafikanso ndi programu ya Times Exclusive ndipo dzina langa ndine Wanderer Msisia. Programu hii imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Pens. Khalani pompo. They say blood is thicker than water. Reality tells us that even family lets one down sometimes. We still have to face the harsh weather as individuals. We say Rainbow Weather Shield paint is thicker than blood. The paint endures the hottest of days, the heaviest of rains, the dustiest of seasons, and the windiest of nights. Not even the toughest molds can stand this hero of a paint. Rainbow Weather Shield, family and true friend that sees no weather. Rainbow Paints, peace of mind, part of the deal. Sopano ndati ndikuoneseni alendo athu lero. Alendo athu lero ndi nduna yoona zokopa anthu zachikhalidwe, amenenso ndi Vice President achipani cha UTM, Dr. Michael Usi. Dr. Usi, ndathokoza kuti mwazichepesa kuti ticheze mu programu iyi ndipo ndakulandirani. Zongwambiri. Koyambirira tiyambe ndi Dr. Michael Usi ni Manganya. Khala ngati amachitana overlap. Wina ndotchuka kwambiri kuposa mzachi. Kuona mwa ine ndimaona ngati Manganya ndotchuka kuposa Michael Usi. Mukuti anthu ena amavutika ndithu takumbukire kuti zina lanu ndinu Michael Usi, Dr. Michael Usi. Amanganya. Kodi zomakhala zophweka bwanji kapena zovuta bwanji kuti pamene mugwira ntchito anthu azidziwa kuti awa ndi Dr. Usi a serious. Uyu ni Manganya character wa masewero. Zongwambiri, ndathokoza kuti mwandilandira programu hii. Dr. Michael Usi ndi Manganya ni munthu mmodzi koma ogwira ntchito maofesi osiyana. Koma cholinga chake ndi chimodzi, kugwirira ntchito Amalawi. Ndiye Dr. Michael Usi akakhala mu office, tikati office sikuti mchinyumba, kwa pali ponse pamene akugwira ntchito ngati Dr. Michael Usi. Sizisowa kuwauza anthu kuti pano ndi Dr. Michael Usi, anthu amaona okha kuti apapa ndi Dr. Michael Usi. Akhala mu office ya Manganya, sizisowanso kuwauza anthu kuti ndi Manganya, zimaoneka zokha. Mwachisanzo, tinali ku Sun Music Festival ku Salima. Nina kasekulira mwambo pene ujawo ngati nduna yozokopa alendo ndi chikhalidwe cha anthu komanso kuyang'anira nyama za kutchire. Pamene ndimalankhula ndi anthu, poyamba amati ulankhula mchichewa for speech na mchizungu. Iwowo amafuna Manganya atuluke. Kuma patapita phindi pang'ono onse nakhala chete anadziwa kuti akulankhulayi ndi Michael Usi, nduna. Ndinamaliza. Siku lachiwiri panali mwambonso kuti ndilandire oyimba akunja. Ndiye ndinapemphedwa kuna kuti amene amayimba ni mzungu wa ku Germany. Ndiye akuyimba kunapemphedwa kuti ndivine ndisegulire. Nditayamba kuvina kunaza kuti Manganya watuluka. So pamakhala kusiyanisa malinga ndi ntchito za nthawi imeneyo. Kofunika kuti aonese kuti pasakhale kusokonezana ndi ineyo. Chinkali anthu akafuna kuti ndikankhire ku Manganya ndi Dr. Michael Usi, ine ndiyesesa kuti ndikakamire komweko. Chifukwa ndikachita zimene anthu akufuna pa nthawi yosakhala yake, zinthu zimasokonekera. Anthu amakutenga ndi serious mukakhala kuti mukugwira za ntchito serious kapena anthu amaona benga kuti anthu abwalabe zilipo Manganya uyu.
anthu amatenga serious fachona kuti sindinayambe lero nayamba ndikugwira ntchito ku ADRA. Ndikugwira ntchito ku ADRA, ntchito yanga inali yopezera anthu ntchito kupyolera kuthandiza moyo wa Malawi. Ndiye kumidzi kumene timapitako, zitukuko zimene zimapitazo, komanso anthu amene magwira nawo ntchito amadziwa kunena kuti izi ndi za serious. Tingakhale masewero amene ndimachitidwa kuti Manganyawo, kwa ineyo amakhala a serious. Tingakhale makhala kuti sindibwera ndi nkhope ya serious, koma kuyang'ana mkatimo makhala mawu a serious. Monga khala ma issues okuzana ndi governance makhala za serious. Chisanzo china posachedwa tili ku nyumba ya malamulo, a president asana yambe kuyankha mafunso ananena kuti mundilole kuti ndilankhule izi zimene zikuchoka pansi pa mtima mwanga. Anaenda kumudwa zapisa chisoni nkhani yopha munthu kumuganizira kuti ndi mfiti, komanso nkhani yogwiridwa mwana. Ndali mpaliamenti momwemo monga nduna ndinamva, ndiye ndinaganiza kuti kodi mawu amene wawa alankhulidwa awa kuti afikire posepose mwa njira ina ndimuyitane ndani? Ndimuyitane Manganyawe. Ndinamvaso a first lady, ndinamvaso Madam Mary Chilima, Madam Patricia Kaliati akulankhula ngati ziti zomwezo. Ndinasomesa gulu limene magwira nawo ntchito ya umanganya ndikupanga sewero based on zimene anakuwa president, first lady, Madam Chilima, Akaliati. Kali limene momoyo munthu ikatuluka fast na tuluke program ino yoyo munthu kuona kuti munthu uyu apapa pali zosekesa koma nkhani ndi option. Ndiye Manganya ndi Michael Usi amatapaka compliment njoti isarre overlapping in a negative way. Chabwino. Ndeno tibwere no ku nduna wanu ndinu mmodzi mwa anthu amene boma la tonse komanso Malawi taukhulupirirani kuti mukhoza kutitsogolera ku nduna wona zokopa alendo, chikhalidwe chathu komanso nyama zakutchire. Takhala tikukamba ngati dziko kuti tikuyenera tizipeza alowa malo afodya, chifukwa malonda afodya akunkapitira pansi amene akhala kuti pasachuma nthawi yonseyi. Ndipo kwakhala kukambidwa kuti koma ku nduna wanu kukhoza kumatulukanso ndalama mwina kumayendesera dziko lathu, tikatengera zisanzo maiko ena ngati mwina Kenya kumene amachita bwino kwambiri. Anzano akhalamu mpando memwe akhalawo sitinaone zotheka zimenezi. Kodi inu mwabwera ni masomphenya otani komanso mukhulupirira kuti nduna wanu uli nkuthekeradi kuti utha umabweresa chuma nkumayendesera dziko la Malawi? Choyamba kuyankha funso lanuli ndithokoze Mulungu kunena kuti watipasa zothekera kuti dziko la Malawi litakugwiritsa ntchito unduna wozokopa alendo, chikhalidwe ndi nyama zakutchire, kupeza ndalama zoyendesera dziko lino kwambiri. Izi zimene Mulungu watipasa. Na ntchito nayo yonse kuyankha funso lanu zitheka usanayambe ntchito ija uziyimvesesa. Tiyang'ane mandate ya ministry imene ine ndikusogolera muchizungu amati to promote and develop the tourism industry, komanso to conserve wildlife, preserve culture. Ndimuona kuti ine mandate kuti develop titukule nkhani yokopa alendo, to promote tigulise dziko la Malawi kuti anthu azibwera kunoko, komanso nyama zakutchire tiziyang'anire bwino, komanso chikhalidwe chathu tichiyang'anire bwino. Zonsezo tikayang'ana ma action verb imene momo to promote, rather we are to develop, because we cannot promote if you have not developed. Yes. So to develop, to promote, to preserve, to conserve. Also ma action verb. Zonsezo mukachita pindula chani chani.
social economic development, kuti dziko likwere pachuma. Ndiye imene ndi ntchito imene ineyo ngati nduna ndione kuti okay, kuti chuma chikuti chibwere tipange bwanji. Ndiye pamafunika kukhala serious display. Zimene tikugwirizana ndi kwambiri ndi zimene analankhula a state vice president Dr. South Chilima, kuti tichite zinthu mosiyana ndi kale. Choyambirira wovuta atu si winayi, ovuta ndi munthu. That's where I wish to focus. Ovuta ndi munthu. When you talk about the policies are there. When you talk about the governance, that's where question mark imabwera. When you talk about implementation, question marks imabwera. When you talk about now development of the tourism and hospitality industry, question mark imabwera. The answer is why? Munthu amene ndi ndani. Ziti anthu amene akulandira ma policy ewo kapena amene akuchita implement, because you would see that a lot of people always say there is lack of political will. When we say political will, we saying that our leaders are not dedicated. Our leaders are not driven with passion with what they're doing, and understand that Malawi is bigger. Malawi is blessed with all these things that you've spoken about. But are we moving? Are we passionate about developing the industry, tourism industry, in this case, Dr. You see, I can tell you from my conscience, a leader who does not communicate walks alone. And a leader's best friend is progress. When a leader sees kuti ku ministry uku sizi kuchitika, sizi kupsha, pali mzonyengerera naye ali olondineyo kuti ku ministry kwanga sizi kuyenda, ndiye alipanga drop fa sizi kuyenda, ndisalire nsadalira president, I have not performed. Adilemba ukuku kuti ndipange yani, ndipange perform zitheka mawana linkama ndikufuna nitakuimisani pomwepo chifukwa muda anena inuyo kuti ine sindikufuna maudindo ndikufuna ntchito, ndikufuna ndipase ntchito, ndigwire ntchito. Exactly. Mwapasidwa ntchito ikuyenda. Ndikatikuza kuti ntchito ine paka pano ndikunyalira kuti ikuyenda. Ndikupasana chisanzo, si bwino kumapanga celebrate activities, you should celebrate achievements. Utakana activities ambili kuma what have you achieved? What have you achieved? You pass by examples what I have achieved. Yes. Paka lipa no pass by action verbs to say yes, to promote, to develop. Each of those action verbs, their action plans and action steps. Kumaso paka identify kuti anga pange jindani. Kumaso kumamva kuti akulu kuti chani. Ku golden peak ku president analangula mawu akalankhula ndula muntu umene wo isi a command, yes, directive. Afuna kusalima, kukaronga, kulikoma, kumaso chingai pa sina chule nkota president so are interested nkota kukazo yani town kumangochi. Zicheka bwanji akudalira ineyo as his ambassador kuti ku ministry kumaso kulemba ntchito ineso ndithandize kulemba na ntchito. I can disclose to you what manifunsa. My ministry this very year iyamba kulemba ntchito. That's one of the achievements. Sindrama susaboma iya sidingadalike boma loka as a leader. How can we achieve this objective? What kind of options? Boma latipa ndalama ipangire 1 2 3 nikachopeza ndalama kwina kutigwiria ntchito zina. The answer is yes. And kandalama ako whether small or big, kuma kandalama kapezeka kamene anthu wena atalembedwe ntchito zikatero kwa ini ndachonga kuna kuti kulemba anthu ntchito kumene boma latonse ala zinanena komanso for 1 million jobs tourism industry through me ndapanga contribute and sikuloti anthu tauza kuti ntchito ndi undifunsa nina kuti chene mukaone anthu mukafunse komanso mpange follow up kuti ndalama zachokera kuti muona kuti sizachoka boma zachoka to private donor
kulemba ntchito. That's number one. Mutaundiuza pano kuti example mkuti pasayo kuti mfuna mpange create ntchito ku ministry kwanu ndi thandizo lochokera kwa anthu amene amathandiza, mutautiuza akuthandizani ndi ndani at this stage. Fodena kuti uzakhala mkamwambo oti azakhala alipo ndi sibwino kuti nthamange kulankhula. Komano I can tell you kunena kuti sizilephereka sindalama za boma hizi. Yes, ndi madonors amene mwapeza. Ndampeza ine. Chifukwa ine ndimakhulupirira kunena kuti the best place to start anything is from where you are. Chabwino. Ukapaswa 100,000 Malawi kwacha. Usati kokaka hoi kauni 100,000 Malawi kwacha. Wina wache uvutika pena pache imene yuta kupindula moyo wache. And that's what I'm doing. Small funds, welcome. Wina awilile chitu. Big ndikula mwana nao kuti ambiri za hizo sindifuna kunyalira kwambiri kama zinachoka kuboma. If that's a given. Misongo ya Malawi. That's a given. So I cannot be proud to say drama za Malawi ndapanga kuti my achievements inde mene boma kila kunyalira. Okay? Koma these are exceptional achievements. Chifukwa ndizimene ziko kwa donors and inechiro yanga ndikugwira chino ma donors kuti andithandize kuti ndrama za boma zikhalepo, ndrama kusotani zikhalepo tilembe anthu ntchito. Chabwino. Kupitirira ndi program yathu Dr. Ussi. Unduna wanu anthu ambiri timakhala uvuto tikamauchita transit kuchokera ku tourism kufika kuti alendo. Whether in connotation alendo kutanthauza Malawi muno kuti paja kunyumba kwa munthu matabwera mulendo munthu otsakhala komwe. Kuti tikamati okopa alendo amene tikunena kuti tikunena Amalawi opita ku malo sanafikeko kapena poyambirira timayang'ana kwambiri anzathu ochokera kunja, thereby creating an impression yokuti malo amene wawa ma tourism attraction centers ndi alendo ochokera kunja. Ifa Malawi ene yake sitikuyenera kumapita malo amene. Chichiyang'aneso chinthu ichichi tikati mulendo ndi amene wafika pamalo pamene samakhala sikwawo ndi tikuyang'ana akunja tikuyang'ana fa muno kumano kumalawi kunoko tamba timakhala kuganiza kunena kuti kwambiri tikati tourism mu chizungu timayumikiza ndi alendo akunja noti kunoko mukayang'ana zimenezo why tikuyang'ana za culture ya ifeyo. Kacha yathu kuti usitenge 5,000 na 2,000 unyamuke ndi nkazako kumuzi. Kuti tiye tipite tikadye kuchitakale mwachisanzo. Kapena tete nyamuke tipite pana Matete Trading Center tikadye. Kapena ya Pauliwa Trading Center tikadye. Inu ndina akazanga tikasangale tikaone zina ndizi na kwene kujako. Zimene ziyazo mkacha yathu sikweni kweni. Timati ndrama zindisunge zama wasindiziwa. Ndipite ndikangoenda we take things for granted. Ambiri Malawi munopirira muna chisanalioni amangomva. To have that curiosity. Chiri ndipite ndikaone vuto simukuona kuti mwina zinthu zimene zinzodula meme unene amo yes kuti mwina mwake anthu kuti atenge ndalama imwe ali nayo kuti achite invest. Is about priorities. Of course. Can you use your last 5,000 kwacha kuti ukaone phiri ugone ninja mbali nayi? How are we balancing ziwirizi? Tichite promote malo but it should be affordable malingana ndi economy yathu, level of our economy activities yathu. But you see, when you talk about priority pendulates on two factors. Number one, perception. Two, practice. Okay? Ngamati priority will always pendulate on two factors. Perception and practice. Maganizo anthu ndikangoyenda za azungu. Perception. Practice amene wapitako nkaona zabwinozo amati ndi zabwino. So akamatenga ndrama kuti azike kuti akaendeko, if it's led by perception ndi za azungu kapena za aliyense ndrama zipita mana sizipita. Practice namba ndapitako kapena sinapiteko. Ngati napitako kunguti zili zabwino apitako, sinapiteko sapitako. Na ndi udindo wa ministry, ndi udindo wa boma kuti tikamati marketing tourism tiyang'anenso zakacha maganizidwe athu our perception pa nkhani yoyenda timati chani.
ndalama amene mwatchula inuzo kuti nzodula. When you want to solve a problem, don't rush to killer assumptions. Because if you want to solve a problem, uzikhala affirmative, uzibwera ndi maganizo otiziteka. Kani andalamayo tikaona dziko la Malawi, boma la Tonse Alliance likufuna kuti amalawi akhale osangalala. Pali ma plan unna kuti economic development or economic revolution ikhalepo. That is why mawa jauti mindset change. Tisinte kaganizwe katu. That's another way of bringing a culture that is conducive for the development of Malawi. Mindset change Malawi. You saw unakuti a vice president atalankhula, a president atakalankhulaso. That in itself is a statement to say Malawi. And for we first ngabwere ndikugamba nkhani ya mindset change for fun of it. It is not just a matter of information sharing, kuma transformation. Bring in a culture that is conducive for development of this country. I will tell you what. Pakali panova Malawi mnomo. Pali tina tambiri tumene tukupangisa kuti tizile pila kutukuka. Kupemba has become a way of earning a living. Ena mapempa zoona alibe chilichonse agawiridwe. Ena mapempa because amati uyu alina uzambiri kuposa ine. That's the qualification. Amsisha ndine yuwa maganizo wanga alindra mazambiri kuposa ine. Therefore, ndigawire. By extension, mkamugawira. Wina wako akamuona so kuti alindra mazambiri kuposa ine. Akapempa yo sagawira. Iwa akutha kupempha ndigawire koma iwo sakugawira. Vuto ndija. Vuto. What is development? What is development? Mukapita mmudzi ndi ndowa ya mazi kumatunga umakapasa anthu kapuyo anthu akula ngati amisala komanso sizigwira. There are too many people for that one bucket. Komanso ni ntchito yayikulu. You can't even measure the impact. Udana ndiena ukundana ndiena. Ndiye vuto limene lili mu Malawi munomo lona kuti ma politicians yukamanganiza maganizo amunthu munthu warizimu zigwirizana anduna akaona ndigawire ndalama IMP ndigawire ndalama a president a vice president aninda mazambisa kundigawira angozidi yawo khabali umapita mmudzi ndukayikira madzi njiko kapita mpope onse azichoka kwawoko azipita zikatunga yani madzi. You want to take an initiative. Iweyo ufuna madziwe unyamuke ukatunge mazi ubwere nawo. Ubange effort ukatunga mazi because you have felt the need. Ukatunge mazi ubwere nawo muzimwa. Boma ndi osafuna kwa bwino angubwesa mazi. Chimozi nkani ya ndalama. Mubwesa program yopangisa ndalama. Ndi anthu azinyamuka huko azikapanga ma business whatever initiatives angapange kuti ndalama zimene zozo azipezera jani ndalama chabwino. Kwa usati muzimugera paika. That culture, it is not relevant in as far as development, sustainable development is concerned. Mukuonera Times exclusive pompano pa Times Television TTV mwachidule komanso Times 360 Malawi Facebook page yathu imeneyo pa dziko lonse lapansi osayiwala amene mukumvera program imeneyi pa Times Radio. Programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. How often do you wash your favorite clothes? 52 times a year? How long do you wear them before they fade away? 3, 4 years? Imagine a paint with washability capabilities of up to 10,000 scrubs during its life. Imagine a paint that maintains its luster for over 7 years. Imagine a paint with a velvet finish and water resistance. Stop imagining, because Rainbow Acrylic Sheen does it all and beyond. An all-time hero for interior and exterior finishing that brings smiles to thousands of families and contractors. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal.
ndikulandireni ku gawo lachiwiri komanso lotsiriza la programu yathu ya Times Exclusive pano pa Times Television TTV. Alendo athu ndi Dr. Michael Usi amene ndi nduna yoona zokopa alendo zachikhalidwe komanso zoteteza nyama zakutchire, amenenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM amene ali mu mgwirizano wathonse. Anduna ndakulandirani. Kupitirira ndi program yathu tinafunsafunso kuyambirira koma chifukwa choti tinalowesa nkhani zambirimbiri simunandipase yankho bwinobwino. Ndimafunsa kuti kodi unduna wanu ukhoza kulowa malo tikamaona ndithu fodya pa msika chaka ndi chaka akumana ndi zokhoma zambirimbiri, anti smoking lobby, mavuto ndambiri, anthu akhala kumafunsafunsa kuti apart from mbewu zimene zikhoza kulowa malo mafodya, kodi ni industry itiso imene ikhoza kuthandiza. Mukakhala myezi 4 muli kunduna umenewo, mukuona potential ku ministry kwanu kuti ikhoza kuthandiza? Ndinayankha kunguti munabwera soni mafunso ena imene mwamvira kwambiri ndizotheka, koma kuti zitheke izi ndikamanso kawiri kunena kuti machitidwe a zinthu, magwiridwe a ntchito asinthe. Mukumva mukudziwa kuti kuli ma reforms ayatu ni mindset change, tichite zinthu mosiyana. Ndipasani chitsanzo, pali reform area imodzi ku ministry kwathu imene tikunena kuti to strengthen the institutional capacity, kuliso ina to improve revenue generation, to mainstream ma cultural issues. Pali zingapo zonsezo ndi ntchito munivese. Tikati strengthen institutional capacity chifukwa chani? Tufuna effectiveness and efficiency. Effectiveness the impact, efficiency the how much time you take to achieve that same result. Zose kuti zichitike anthu ndinene izi mboma tu ndilimomo muli anthu ena sana ine okhala mboma mboma mugwira ntchito iniyomo. Yes, ngati ku tourism kapena government as a whole. Nitakulankhula kuti zimene ndikuona ku tourism sikuti ni ku tourism kokha ina kuti pali ponse muli anthu ena kuti ngati sasintha sana ine okhala mboma. Effectiveness, yes, impact kuti muchite pakhale display. Anthu amene mukwane nawo kuti alimo sakwena kukhalamo chikulakwika njani? Zingati munthu amene anazolowera kuzuka 10 koloko ndi wachoka apita ku dziko lina kumene anthu akumayamba ntchito 7 koloko, iye ndi akukanika kuti azuka 7 koloko azipita kwawo, alibe malo azipita kwawo. Amene wawa ndi anthu atiwo chifana ngasi nthawi zambiri tikamagamba. Let me not dwell on the specifics. Let me tackle this from the principal point of view. Kuna kuti it doesn't matter kuti ndiwa MCP, it doesn't matter kuti ndiwa UTM, it doesn't matter kuti ndiwa DPP or UDF. That in this discussion is not important. What is important is the output, the relevance of this particular individual to the achieving of the goals set by Tonse Alliance government. Ngati ineo wa UTM zoti tikazanga zile presa Tonse Alliance government kupesa zimene akufuna kuti apanje achieve am irrelevant. Who is going to be making this calls? You are irrelevant, therefore must go. You are there, you are part of the government. Is it not you? You can set by example. If there are such people in your ministry, chuck them off. Yes, that's why we are calling for people to understand how government works. Najita mga ikuti nakuda po chito chipatala. Pama bwera patient, but don't go further than that. That point is met. Efficiency ndi mene nthawi maitenga kuti mupange achieve zomwezo. Wina takumuza kuti pita ku Mzuzu ata kupita pa Njinga, wina pa Galimoto,
wina pa ndege tifuna ife anthu azipita pa ndege azifulumira. That's why time management is critical. Are you many mukambira papa in terms of time management, the 4 months plus pamene tonse government yakhala mboma including yourself, do you think kuti mukupita pa ndege mene mupangira zinthu zanu kapena mwakwera mwina so mukuyenda basi? Iya ini ndikufuna kuti ifeyo takwera ndege mene mukuchedwera zinthu. Iya iyi tikati tukuchedwa ndikupasanso chisanzo. Mutabwera inuyo amsisha mubwere ndi problem ndichule kuna kuti ili mimba ndiye kuchipatala mati laparatomy tisegule mimba panjapo anthu odikirira kuchipatala mati chani laparatomy is your opening the abdomen. Chabwino. That's laparatomy. Chabwino. Anthu alipanja mtundu wanu azifuna to operation imene jayo ite 2 minutes atulukeko safa timaona tukupanga time niyo ma operations ndodora kula pakakala kuti alipo aini yake akudikirira nde maona pa window akusuzumira tukuta kuno akuti mukuchedwa kuma iniyo mayangana you diagnosing the problem nkuna kuna kuti apa operation hii ititengera 6 hours for this person to survive, but anthu aini yake acha akufuna 2 minutes mumvera anthu acha kapena mupanga kuti patient akhalebwe. So tonse government is Malawi, whatever we are selling tourism is Malawi. How do people come in? Behaviors, for example, on the road. Pakale muntu zungu mwachisanzo wabwera kunoko wagona mu hotel ndi afuna pita kaone nyama from there zipita ku airport ndi afike mseu mujangu peza mamini pass tititi na oso magala mutene ya tititi kuti ayende pana ndege kuchedwa akapita kwao kuja amalemberana hapo awuzi Malawi nachidwa ndege iya the behavior on the roads that factor, the behavior on the roads of Malawi takes value for the quest yopaga promote tourism. So since you don't patamati tourism it's a big discipline. Palizambiri zoti zichitike ma ministry ambiri anthu midzi, everybody has a role to play. Chabwino. Andula bebani ndizi kukwirani kukamwa ndifuna tiende sanga pali ma issues angapo kuti tichite cover. Issue ina imene imakhala ku ministry kwanuku komanso zimene taona mabungwe osiyana akubwera apo kwikapo chidwi ndi umbava ndi umbanda wa nyama zakutchire, wildlife crimes. Anazulira zakale zija atuluke amene atuluke basi atuluke aina kutuluka inali pressure kuti atuluke. Ngezi kati otima kuzungulira muzali pesa ine kati tuna wewe na kwenda koko na inspector general ndati malamulo agwire ntchito nawo so nyamatawo ndati malamulo agwire ntchito. Don't be intimidated. Kama mtundu wa ndale kali mboma kali wakunja mukampana mampana kuti zichitika business mpaka mboma mwanumu kuti pala anthu ena abe akhulupirira atakhoza kugwisa ntchito mphamvu zawo kumachita dictate imene zinthu zimayenera pamene malamulo ali clear. Yeah, sindikutero komanso sindikukana because I have no evidence kuna kuti wamboma mwathumu tikati anthu a influence sikuti amboma mokhapira chifukwa mkamagwira ntchito mboma muli politicians muli ndi ena ali kunja kwa they are not politicians but they still working with government, you see. Ndieno ili ngati kuna kuti anthu a influence anthu takamaenda mazona kuti ndili ndi dzina ini ntamangidwa ndi front page all asali ma politicians. What I'm saying is even amene wowo zina utipenda ntchito akapanga commit crime apanga commit crime, and the good thing is even president wa dziko lino wasaina now chikala choti yenso ndi dziko lache ali muti ali minimum. Now when the head of state was saying chimene chocho, it's a directive to the ministry which don't depart from this, and I'm doing exactly that. Chabwino nde kunduna kwanu kweti tikumagamba kwambiri kwa tourism komanso kuti kuli chikhalidwe. Nkhani inaso imene ikuvuta ndi chikhalidwe chathu Malawi. Nkhani ya mindset change ndi chikhalidwe. Muona ntazambiri chikumayenda limozi. Tikumamva kuti aya makolo kukwatilisana, takhati kumva maunduna ena agenda kulowerapo komanso chikhalidwe. Inuyo mayang'anira zimenezo. Chikhalidwe chathu kuti yes, mwina kwambiri nchabwino. Malo ochepa amene chidakalibe ndi mavuto amene omapezeka kuti mwina makolo kumapanga thandizira maukwati ana amene wawa mupanga po bwanji kuti ndi mbali mozi ya unduna wanu. Imene yonse chikhalidwe tu yayi
kukwatizana ali ang'ono kakwatiwe ni sichikhalidwe. Meyo sichikhalidwe. Tikati chikhalidwe mu context imene iyi nzonena kuti established norms ndi chikhalidwe. Nangasati makulu amavumirizana amene ali mafumu kuti ukwati umene umangidwe. Koma the fact that akuvumirizana, it is not an established norm. Because ngati chili established norm, there will be nobody around to frown at that. Kwa mkapeza kuti watu atenga mwana kamkwatisa uyuyu, muzo kuti it is not an established norm. It is a kwa nini usazipasa ulemu bwanji? Now what is ulemu? When they say manga nyosa zipasa ulemu, ineyo ndikuvina ati chifuati ndine nduna ndi a doctor kuti avine izizi ayi usazipasa ulemu bwanji atavine izi ndani. Yeah, pamene popo anthu atidikirepo ndikuyankhe ndifa choti nthawi zambiri mutati muone umakhala kuvina kokhala ngati kuti kopanga ngati zolaula unokhala ngati uchita promote zogonana mwina zimene anthu amakhala kuti pamene pazokhala bwanji. Yeah, now pamene tikuvomerezana kunena kuti there is no culture that is superior to the other, and for you to start to talk about culture ya anthu ena, you have to understand the meaning of that culture from the people that practicing that culture. Manimbe zaidi? Aineka kufina zimene zijazo. Muona kuti limezo chito. Mukapita ku beach. Mpeza avula utavala mabikini chani. Ndiye mukatenge agogo anga apite ku beach ujakaona azima ata watu. Manimbe sa? So culture imalingana ndi kumene kuli. Izizi argument yanga yo mavina choncho. Sikuti kuvina kolawula tu actually kubwelesa manyazi kwa anthu ena. Kungoti ndakotenga nsalu osabe palibepo koma ndikuvina ndiyaka kutikiti kumosa zipasa uli mudiandu unatu anapita kusukulu tu. Why they saying that? Akuna ngati za culture zimene zozo ati anthu achitradi anthu achimidzi, which is wrong. The value of our culture lies in its authenticity. The value of our culture lies in its authenticity. Mene fiti makalira timakatenga zauku. Our youth today vuto lina culture ambili akuitaya, and they are living a life whose foundation they don't have. Chibwino pepana nduna nthawi yathu ndiyochepa ndeti thamangebe tasala ndi mphindi zochepa kwambiri. Ndatengerapo mwayi tikambaza kunduna kwanu koma sindikuyiwalanso kuti ndinu wachiwiri kwa president a UTM, so mundilola kuti ndichokeko pang'ono kundunawo tikambeko za udindo wanu ngati wachiwiri wa president a UTM. Anthu adakutamandani kwambiri inuyo komanso counterpart anu ku MCP Bambomia kuti mudagwirizana bwino posakakamira kuti running mate kodi zikhala bwanji kuti president ayimire Chakwera running mate akhale achilima nkukhala ndi boma amene tili pano. Kodi mugwira bwanji ntchito limodzi chifukwa chokuti anthu timayankhula mwina timaona zinthu zina nde tisamangopitiriza kukupanga nawo miseche pamene mwaita opeza kuti titha kufunsani mafunso ngati UTM ndi MCP inde kuyambira president's level komanso kumusiku kukubwera ma elections mupanga feature ma candidate mwina Karonga Central kwa yakamoto kumene kukangana kodi mugwira bwino ntchito paliponse at all levels kapena kwina kuzuvutirako mwina zifunika konza bwino lomwe. I have an example ya Karonga Central constituency. Pamene pali anthu pamakhala kusiyana maganizo. Also, you can say brothers can rub shoulders, but they shouldn't sustain injuries. Abale atakumakangana kumasachulane mafupa. Kusepana maganizo ndio umuntu huo. Kuma what matters is at the end of the day, you come to a round table and agree to move on. How is it that also just a section of an issue when it's problematic? Ndikona kuto bazose zilichoncho I deal with that issue. Ndikapaswa kuchipata nzija. Mungu atakhala kutala andi problem ya cancer. Ndama kaona kuti cancer iyi yafalikira tubironse akati no mango dula pali cancer bacha. You don't just condemn the person.
ikafanika thupi lonse mato yapanga metastasize yapita thupi lonse munthu uyu there's nothing that we can do. MCP UTM alliance, it has not come to a point that we call beyond redemption, or you cannot even say kuna kuti problem yake yo yapanga metastasize pali ma issues hapo. Why? Because they are individuals. And here I want to agree with the President Amina Siapompano, Professor Arthur Peter Mutharika. What in the government, you may not know, you cannot know everything. Even in at my level, I don't know everything. Based on another matter which has no relevance at all to the bigger picture. Is that an admission? Kuti panali oversight mungwirizano in terms of individual parties. Where kumwambako, I think it is clear there is a president, vice president. But going forward, do you think it is all take kumachita feature makandidate no sawiri mkupanga kampeni popanda kukulana muda unigirako bwino lomwe mkwirizano kuti muzigwira bwanji zikafika pamene pa was there an oversight ona lako? I don't think I can call that an oversight. I will tell you there is nothing that you can say to color full proof to issues of disagreement. Even in heaven, have you been to heaven? I read the Bible. Even in heaven, the Bible tells us, even in the Quran, it tells us, Umwambako Quran perfect till Lucifer became what he became. Pamene pali anthu, even mtakuti pakali perfect maka, pamakhala kusiyana. Chimangofunika ukadaulo, expertise to manage that particular problem. Without thinking kuti many problem yachitika hapa teni tipange tione njira kuti tipange linki to the presidency. That's where the problem is. Kaproblem kakachitika hapa kachitika. Not every problem is emanating from the alliance that is there between MCP and UTM. Even if UTM gomweko kama disagreements kuluma na ukauka, even if MCP ama kuluma na ukauka, why? Where human beings are, there will always be a no and a yes. Chapino, what have you learned and what are the solutions going forward? We should all understand that we are here for one mission, and the mission is to save Malawians and not to save myself. A leader is given power, is given a mandate not to benefit himself but people. So Aliens send the leader in his or her own right, and ayangani, who do I serve? Kumasu zina nankula Dr. Chilima, the mindset change. Sometimes pakakala kavuto pena pachi, then it becomes the big story. Pakakazabu, there is no story. Nakamaka is a appreciative inquiry. Always look at the positive to consume the negative. Let's not dwell much on the killer assumptions. Then the project will die. Chabwino. Timalize ndi nkhani. Muli kunja kwa boma muda lankula kwambiri. Kuzuzula boma limene linalipo. Anthu ena nkumada pakuti inu mmachokera kulomwe bewoti kuti hawa si wathu uyu. Malankula zinthu zambiri anthu nkumaona kuti apa pali zamphamvu apa. Mmene mmalankhulira muli kunja kwa boma ndi mmene mwalowa mboma mwaphunzira chani? Kodi mmangolankhula mwina randomly kapena adi maziwa zimene malankhula and now you are providing solutions kapena manena kuti mutenge kuzina zimene yankhula a president opumawa Peter Mutharika, of which one of the things he said was kuti running a government and being even a president sizinthu zamasewera. Pano kodi mukutha kuona kuti mkitchen mumotentha kwambiri kusiyana ndi mmene maganizira muli kunja honorable Usi. Timaliza ndi nkhani imene. Two answers to your question. Yes, sir. Number one, mene ndi malankhulira ndili kunja kwa boma ndikulankhulabe. There's no difference. Kulankhula ndikulankhulabe. Mutawazuzula president even atala kuisayo. Yes. Mutakwazuzula. Koma the difference is ndipo ndikuuza nichi. Mene ndi mazuzula ine panja kulankhula nawo. Two, ni motentha kusiyana ndi maganizira. The answer is yes.
pali zina zimene umaziona kuti mwina ndipereka chisanzo zona kuti mbomamu mmakhala nasanganya kuti muli anthu ena afuna kuti ntchito iyende, muli anthu ena kuti afuna azikugwirani ntchito isayende. Ndimaziziwa koma the gravity, the level of the problem ndaiziwa because I'm now there. What are you doing about it? That's exactly what I'm telling you. Kuna kuti tili palaparato me tasegula mimba anthu banja kuona ngati kuchedu afuna 2 minutes tipange operation timalize alpha patient. However, times of essence tukudziwa kuti anthu akudikira, anthu had high expectations. Koma, this is government of the people, by the people and for the people. And timanda kuti servant leadership imena president Chakwera ndi ya vice president akuendesa. Ndikukuza ndikuna kuti God willing nima challenge kuti amalawi ali muno ndi akunja omwe, they are capable of developing this country to an unimaginable situation. Unakuti dziko lafika hapa kumano, where is the fabric that holds us together, and see the light and follow that light with the discipline. Pamene bonso ndi pa msiriziro pa programu yathu ya lero ya Times exclusive pano pa Times Television TTV kwa inu amene maonera makanema mwanu komanso Times 360 Malawi dziko lonse lapansi amene maitsatira programu imeneyi kudzera pa tsamba lathu la Facebook, osayiwala anzathu amene mamvera pa Times Radio. Ndinali ndi Dr. Michael Usi amene ndi nduna yoona zokopa alendo, nduna yoona zachikhalidwe komanso kuteteza nyama zakutchire, amenenso ndi vice president wa chipani cha UTM. Ndathokoza honorable. God bless. Thank you very much, sir. Dzina langa ndine Wonder Msisia. Mwakoma nonse ndipo pitirani kuonera ma program athu osatira. Goodbye.